Mihhail Stalnuhhin, palun! Palun, 3 minutit lisaaega! Aitäh! Põhimõttelikult ei ole emakeelne kool juba ammu enam mingisugune pedagoogiline probleem. Pärast surematu Šveitsi pedagoogi Heinrich Pestalozzi elutööd ei leidu kultuurilises maailmas küll ühtki nimekat pedagoogi, kes julgeks vaielda selle lihtsa tõe vastu, et lapse õpetamine peab toimuma tema emakeeles. Ja me ei leia maailmas ka ühtki rahvast, kes vabalt tahtel paneks oma lapsed algkoolis õppima võõrkeeles. See on nüüd vaid poliitiline probleem. Võõrkeelt sunnitakse vähemusrahvastele peale poliitilistel motiividel. Võõrkeelne kool käib ikka käsi käes ümber rahvustamise püüetega. Sellega on emakeelse kooli küsimus ühtlasi ka vähemusrahvaste õiguste küsimus. Iseseisuse kätte võitmisega hakkasime korraldama oma riigi asju. Oli kõigile endast mõistetav, et meie kõigile oma riigi piires elevatele rahvastele anname need samad õigused, mille eest me ise olime võidelnud. Meil ei olnud kahesugust mõõtu, üks enda ja teine vähemusrahvaste jaoks. Eesti Vabariigi põhiseadus ütleb, kõik kodanikud on seaduse ees võrdsed. Riigi kodanikude õiguste hulka, mida põhiseadus võttis oma kaitse alla, kuulusid ka rahvus ja emakeelne kool. Paragraaf 9 loeme, iga kodanik on õigustatud säilitama oma rahvusse kuuluvuse ja paragraaf 22 annab vähemusrahvastele õiguse õpetada lapsi emakeeles. Jutumärkides, vähemusrahvustele avatud koolides ja õppeasutustes toimub õpetamine nende emakeeles ja riigikeeles seaduses tähendatud alustel. Sellega on õigus emakeelsele koolile Eestis võetud kodanikude põhiõiguste hulka ja tunnustatud ühe vääriliseks teiste kodanike põhiõigustega nagu sõna, usu, südametunnistuse ja trükivabadus, mis igale demokraatlikule riigile on endast mõistetavad. Kõigil vähemusrahvustel, venelastel, sakslastel, rootslastel ja juutidel olid oma algkoolid kui ka keskkoolid. Aga ega vist Eesti Vabariigi seisukoht vähemusrahvaste õiguste kaitse alal põhjenenud üksi pedagoogikale ja õigele arusaamale demokraatlikust riigikorrast. Küllap mängisid siin osa ka praktilised kaalutlused, tunti seda tarkust, et kõige kergem on valitseda riiki, kui kellelgi ei riigi oma rahval ega vähemusrahvastel ei ole põhjust nuriseda. Teati ka oma kogemuste järgi, kui hellad on inimesed rahvuslikes küsimustes. Eesti Vabariik ei kartnud vähemusrahvaste kultuurilisi püüdeid ega taotlusi, vaid katsus neid just jõudu mööda toetada. Eesti tahtis olla kultuurriik ja soovis, et kõik tema piirides elavad rahvad oleksid kultuurilised. Kuid me tundsime ka seda lihtsalt tõde, et iga kultuur on rahvuslik. Kultuur sarnaneb taimele, mis on juurdega kinnitatud maa mulda ja ammutab toitu rahvuslikest varasalvedest. Rahvusliku kultuuri võimsaks edasikandjaks on aga emakeel. Keele kaudu jääb kasvav noor ühendusse tema traditsioonide ja loovate jõududega. Kui kaotab laps emakeele, jääb ta kõigest sellest ilma. Süvenemine võõrasse kultuuri on aga pikaldane toiming. Õppides kõnelema võõrast keelt,
ei omandata veel selle rahva traditsioone ega tõekspidamisi. Esimene põlv, mis sulab võõrasse rahvasse, on sellepärast kahetsemis vääriline, sest ta vaesustub hingeliselt. Me tunneme, et õigus emakeelsele koolile kuulub meie kodaniku põhiõiguste hulka ja teeme sellest omad järeldused. Ja see ei ole minu tekst, ma laenasin. See on ajaleht Stockholms Tidningen eestlastele. Ja see artikkel pärineb 12. aprillist 1950. Ja selle autor, ma arvan, on puhas eestlane. Alla kirjutatud on M. Raud. Seda ma ei oska praegu kommenteerida. Pealkiri on õigus emakeelsele koolile. Nagu te nägite, ma lugesin teile seda artiklit ette, mis minu jaoks ei ole tavaline. Tavaliselt ma paperkandjal olevat teksti ei kasuta, aga ma arvasin, et ma pean täpne olema nende mõtete edasi kandmisel teile. Mingit moraali selle asja peale ei tule. Ütlen vaid seda, et esiteks olen selle artikli autoriga kõigis tema mõtetes solidaarne. Ja teiseks seda, et meie esivanemad olid riigi hariduselu üles ehitamisel meist, ma mõtlen seda saali, meist sellest saalist palju targemad, ausamad ja demokraatlikumad. Aitäh!